message khaina muchungo, chini bubagrani twidulma onek kahamni bagwi borok tini BJP yakarwi chini Tipra Motha o phaikha, chini bubagrano onek hamjakha borok. Ani bagwi ang borokno belai belai khe paiphlaiya hambai ma rwgo. Tini ang tei kaisa je oino party rokno ang message rwna muchungo, chini je BJP khainai rok, IPFT khainai rok, CPM khainai rok, borokno ang message rwna muchungo, norokbo thansani lamao phaidi, tabuk chwng chini Tipra Motha, Korbuk sub division o chwng alert wngwi, chwng strong wngwi, chwng tini jaga jaga chwng tini prochar khaiwi, chini Tipra Motha bo chwng sapta kaisa field khaima bai, chini Korbuk sub division daily daily tini twi sisawi thango, hingke chini Tipra Motha phaimani, chini bana rwmani thagya, chini Maharaja no hamjakmani, chini jotono hamjagwi, taibo kwbangma phai tongo daily daily. Aboni bagwi ang message rwnai, norokbo thansa lamao phaidi, chini manthai sukthai abo manani. Tipra Mothani chini Maharajani potaka tolo ang BJP ni yakarwi ang iro Tipra Motha dali ang nukya. Ani kok khabai kusumo bai. Hambai, chwng tini kaisa Korbuk sub division ni kaisa Boiragi Dogan Poschim Manikya BC. Aro chwng tini joint program khaipaikha. Tini 1 April, 1st April o chini bubagrani chaitokma bai, yani ki bubagrani twidulma bai chini Korbuk sub division o tini haini hai tini char poribar 15 voter chini Tipra Mothano ba chini bubagrano hamjagwi tini borok haini hai chini poribar kaisa join khaipaikha chini bubagrano hamjagwi. Borokno ang message khaina muchungo, chini bubagrani twidulma onek kahamni bagwi borok tini BJP yakarwi chini Tipra Motha o phaikha, chini bubagrano onek hamjakha borok. Hani bagwi ang borokno belai belai khe paiphlaiya hambai ma rwgo. Tini ang tei kaisa je oino party rokno ang message rwna muchungo, chini je BJP khainai rok, IPFT khainai rok, CPM khainai rok, borokno ang message rwna muchungo, norokbo thansani lamao phaidi, tabuk chwng chini Tipra Motha, Korbuk sub division o chwng alert wngwi, chwng strong wngwi, chwng tini jaga jaga chwng tini prochar khaiwi, chini Tipra Motha o chwng sapta kaisa field khaima bai, chini Korbuk sub division daily daily tini twi sisawi thango, hingke chini Tipra Motha phaimani, chini bana rok phaimani thagya, chini Maharaja no hamjakmani, chini chobano hamjagwi taibo kwbangma phai tongo daily daily. Aboni bagwi ang message rwnai, norokbo thansa lama phaidi, chini manthai sukthai abo manani kasa kasi wngwi phaikha, hingke norokno tai oino party khaiyagwi joto chini bubagrani thansani lama phaidi hinwi ang norokno kok kwchangmung rwnai Korbuk sub division ni hoite khaiwi, hingke tai kok le sajaknai kwbangma tongo, o social media ni hoite khaiwi ang nono sagwi rwkha, norok dakti dakti phaiwi chini bana rok phaikha khe hamnai. Aswkno kok sagwi ani kokno rwpai rwkha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Korbuk sub division ki jai! Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Hambai.